Bayarok nadi ko ani to kosom ada sayang tong ni buthari sika ano to kosom 350 gram wngkha nainai di ko kosom jotono nogano tui kutung o rugui ko khichoni phui tongo jotono kosom bohan kosom chana moto ya phiya selengma singcha khaingo nainai di bayarok phiya ba chainai di thokmani phaichologui ma tongo chanale motono vitamin bin saka onek tongo ekdom phaichologui ma tongo bayarok no paijak nai di baingjak angna chainai kha nainai di no kosom nainai khe chana moto ya hai phiya chaka wngkha thokmani mal vitamin tongphano tongo no bono chana moto no emne obono no ratharo kisa ada sayang tong hinai rathar sika bo hai hinui test khai naigana hinui hele thogo bayarok no bo chadi pai haja kaisa keji phano gun tongo o to kosom chana bagui aram tongo ekdom phaikologoi tongo phiya selengma singcha hingo kosom nadi ko ani bwchwla saprago ani bwchwla tamo tong nainai giri ana camera changma nugui bayarok asuk nangkha toni khe ola malai.